Uani aallakaatitassiami Kommuneqarfik Sermersuup tunumiut kulturiat malunnartinniarlugu sapaatip akunnerani 23-mi aaqqissuisarneranit tigulaarissaagut. Ilaatigut niviarsissat ileqqorsuutinik atuisut takusassavagut aammalu Per Rosing qanga Tasiilami pisimasumik oqaluttuartoq tusarnaassallutigu. Hej. Tasiilaminngaanneerpugut. Uanga ateqarpunga Nuka. Uanga Kuanniami ateqarpunga. Uanga Inalumi ateqarpunga. Maani nunaqarpugut ilinniartuulluta. Taava kisianni ileqqorsortarpugut Tasiilarmiutut taakku atorlugit. Ileqqorsuutit tassaapput aliikkusersornermi erinarsuutiusassuit. Aliikkusersornermut tunnganerusut. Qangaanerusut taakkua aliikkusersuineri imminnut aliikkusersoraangata atortarpaat. Taava uagut inuiattut ullorsioraangatta Tasiilami aamma atorneqartarput. Qilaatersorneri ilanngullugit assigiinngitsut. Taava ileqqorsuutit arfinillit atussavagut. Taavalu oqaatsini saniatigut sammisaqalaassallutik saqqummiilaarlutik. Piareerpisi? Innamunnguutalippu, alitsuatsiaanngivapputsi, puttatsi, ataava, ataava, unnertivit, qatsertivit, qasingiartivit, alaivit, tertui, nalertaivit, tertui, kalakkartertaja, avannaalittu, ammarta, ammartaja, siggartaja, tivitui, tili, tili, tili. Arterti viiverni viivertuarni qinippaivatsia tunuppaivatsia qinertisa. Massakkut oqaatsit timimut tunngasut, tunumiusut oqaatigilaassavakka ilai. Siullermik isigut tunumiusut taaneqartarput uitsali. Uitsali. Uisassutigisaratsigit. Tullertut siutit taaneqartarput tusaali. Tusaassutigisaratsigit. Taava kigutigut neqqisi. Nerrisigisaratsigit. Taava alittuuleq isumaqarpoq oqarput. Aluttussutigisaratsigu. Taava qungaseq nappaleq, niaqutta nappassutigigamigit. Taava avali assagut avatitsinniikkamik avali, avali. Taava inuai taagalaassavakka tikileq isumaqarpoq tigummissutigisaratsigu. Taava tiamaa sisamaarigatsigu. Taava qilerteq qeqqaniittuugami. Taava avattiittuttia aana. Avattiittuttia avataata tulliugami. Taava avatteq avataaniikkami. Taava seeqqugut aipertinga ajapissutigisaratsigit. Taava kingullertut isikkagut tummali tummaarissutigisaratsigit. Taakku oqaatsigit. Qaqarterneq, qarterneq, arnaraajara, ailorpara, appalivarti, maavaammagi. Itti amerittui, maarnerittui, ingiili, aalakkattoq, qinngitsi, peqqinngitsi. Ittisaa alitsuarnangaarti, ajama ittittiva, iminnaattilittiva, merternaartilitti. Qilernakka pulitti, qilernanni pulitti. Ingaartivatsia, ingertiva, qaltusooq, qortusooq, qaqqivitsartaqanngitsoq, aarnartut, tapernartut, nalakkaattivakka, kiinnaarpaakka, taartikka. Ataatama illua. Ataataminngaanniit utoqqaanerungaatsiartorujussuaq. Tassa uanga ataataga, aataga qatanngutimininngaanniit nukarliugami. Angajuit qitornaqarput uanga ataataminngaanniit angajullerujussuarmik. Taakkua ilaat Tassa aatama qatanngutaa. Tunumut ajoqersuiartortitaq taava kitaamiunut siullerpaalluni. Taava tunumiut suli kuisinneqanngitsut angakkorpassuit akornanni piniartarsuit qanga akornanni inuusimapput. Taava ataatama illua Nikkulaat. Meeraalluni tassunga pigami Tunumut aamma Silimmut. Taava angakkut akornanni alliartorpoq. Ikinngutiginerpaasimavaa Maratsi. Manna tikillugu angajuaatut Ortoqussinnip atuakkiaani angakkortalissuarnik tusaamasarsuuvoq nunatsinni Maratsi angakkorsuaq. Tassa Nikkulaap ataatama illuata piniartutut ilinniarfigisimasaa. Taavalu toornigaangata angakkut ornittarsimavai. Tassa nammineq palasip ornerugami, ajunngilaq kristumiugami, tamakkua ajoraluarunigit ajoqutiginaviannginnamigit. Ataataata akuerisarsimavaa. Kristian Rosing. Taava tassani toornisut ilagisarsimagamigit meeraanini tamaat. Taavalu upperisaat tamaasa ilikkaqqissaarsimallugit akornanni inuugami inooqatigiillutik nammineq tunumiutut alliartorami. Oqaluttuasi ilaa massakkut oqaluttuarilaassavara. Taamaallutinngooq eqqaamanngilara angakkut sorliunersoq. Toornilersoq ukiukkut. Toornisaramik suna tamaat qatserlugu, tassa qamillugu, taartuinnarsuunngorlugu illup ilua. Ammaneerusinnaasut tamaasa puisip amiinik matoortarpaat, taavalu inngertorsuullutik aallartillutik. Siullermik angakkoq qilersortarpaat. Assai tunuinut qileriarlugit, isigaat qileriarlugit, niaqua seeqquisa akornannut periarlugu aamma qilersorlugu seeqquinut. Ingillunga takutissavara. Isigaat qilersorlugit, niaqua seeqquinut qilersorlugit, assai tunuanut qilersorlugit. Nikissinnaajunnaarlugu. Qilersoqqissaartarpaat alernik. Taavalu sanianiittarpoq qilaataa. Taava uagut meeraassugut Nikkulaasoraarninngoreerluni Nuummunuukkami uagutsinnut oqaluttuariartortarami. Taava oqaluttualerpoq. Tassaniugut toornerleq. Angakkorsuaq toorneq suna tamarmi taartuinnarsuusoq. Inuit illermut tamarmik qaqissimallutik, ajajaartorsuullutik inngilerput angakkorsuarlugu taanna inngilerluni. Inngerpoq, inngerpoq. Taava tassani inngerniarluni tusaaleriallaraat. Qilaataa angakkut sanianiittoq isumaginnut aallarpallappoq. Tassaniugut aallartorlu. Inuppassuit ersiunnartaleqaat. Kisianni ajajaajutigalutik. Qilaassuarooq ingerlarpalulerpoq silaannakkoorlunilu taannaqa illup ilua kaavilerpaa, kaavilerpaa. Inuit sungiusimagamikku ajajaarnartik nangiinnarpaat. Nikkulaap oqaluttuarput nammineq ersiunnartalersimagaluarluni. Taamaallutinngooq tusaaleriallaraat naqqut ataaninngaanniit nipi aggersoq paasissaanngitsunik oqaluttoqarpaluttoq inuttupajaaq nipeqarluni. Pilersimavaa sunaana, sunaana. Taava Nikkulaap kitaamiugami ila kuisimasuulluni nalugamigit sanianiittoq oqaluttuutipallassimavaa isussulluni. Tassaana angakkup toornaa, angakkut oqaasia atorlugu qanilliartortoq, uagut paasisinnaanngilarput, angakkut kisimi paasisinnaavaa. Tassa angakkut toornat oqaasiinik aamma ilisimasaqartarput, angakkunngorniarnermi ilinniagaasa ilaat. Taakkua Nikkulaap angajuattut Ortoqussinnip allattornikuuai angakkortalissuarmik takuneqarsinnaapput oqaaseq assigiinngitsut qanoq isumaqarnersut. Aamma Georg Quppersimani angakkut kingullersaata inuunermini Otto Sandgreenip oqaluttuaani taakkua aamma takuneqarsinnaapput. Taava Nikkulaap oqaluttuaanngippoq. Tassanigooq suna tamarmi nipaaruttorlu. Nipersuaq taanna naqqut iluaninngaanniit, nunap iluaninngaanniit qanilliartulersimagami. Taavagooq angakkorsuaq taanna nipeqarluni, nipaa ilisarnarluni, qangattarpaluttut eriarluni, katakkut anilleriarluni, torsuukkut aniartulersimagami nipi taanna. Illulu qimallugu. Taava pavungatima nunatimaannarsuarni ingerlarpalulerpoq. Taavagooq sunaaffa taamanikkut toornissutaamik pissutaasimasoq nunaqarfianni Piffissaq kingulleq ukiukkut amiilaarnartorsuarmik pisoqartarsimagami ersinartunik inuit allaat ilaatigut aninissartik unnukkut ersigilertarlugu. Saassussisoqartarsimagami paasissaanngitsumik sunaanersunik. Uumasunngitsoq aamma inuunngitsoq. Kisianni sunaanersoq nalunarluni. Ersinartorsuarooq. Ilaannikkunnga takkuttarpoq. Aappalaartorsuarnik isilerluni qaamasunik allaneqarnerup ajorami ikumasorsuarnik isilissuaq. Tassalugooq taava inuit tamittorsuullutik ilaat takumaittorlu qimaasarput. Taammersuaq ersinangaarami amiilaarnaannartoq. Tassa Nikolaj taanna taqarlu oqaluttuarpoq. Taava angakkorsuaq taanna nipaa qanilliartulersimavoq uterluni. Taava taakkua tornat nipaarukiartortut tammarput. Qilaat ingerlagami, ingerlagami silaannakkoorami, silaannakkoorami, pigami, pigami, pigami sanianut tukkiartorpoq. Nipaarullunilu. Angakkullu nipaa aamma angakkut qilersorsimaffiata tungaanut pilerpaat. Taava taamaalisorlu. Suna tamaat nipaarukkami tarrup ataani. Nipaaruttullu angakkut oqarpalleqaaq. Ikillugit. Tassalu qulliit ikititileriallaraat angakkoq naterminni nikorfavatannguarpoq. Qilerneri qilersornerat tamarmik katassimapput. Saavatungaani natermi angakkoq soorlu sussisimanngitsoq. Oqaluttualerpoq. Tassaana tornillunga qaqqakkut aallarama. Taanna sunaaffa ajortoq isai ikumasorsuit aappalaartuinnarsuanngorlutik. Innunniatoqarsuaq inuit kisimiillutik anigaangata qaqqat illuatungaanut pigaangata malersorlugit tugunniartarsimagai. Tornaralu, tornakkalu malersoratsigu. Massakkut ersinartueruppoq. Sunaaffa taanna ajortorsuaq aliortugarsuaq. Saassussimagamiuk amiilaarnangaarmat tamaviaarnangaarmanngooq angakkup isersuisa assut tassa amiilaarsimangaarmat sinaavoq tamarmi aappalaartuinnanngorsoq ameerussimasutut ittut. Tassagooq amiilaapilunnerup kinguneri. Angakkorsuaq taanna isigileriallaraat isersuit ueruloorsimariarlutik. Isaata sinai amissaralugit katagartut illut aappalaartuinnarsuanngortut taavaana aanaajusattorsuanngortut. Sunaaffa amiilaarnerup kinguneraani kisianni taanna ajortoq innunniarsuaq qaamasorsuarnik aappalaartunik ikumasorsuarnik isilik ajugaaffigisimallugu qimaatissimagaa. Taava inuit aperisarsimavaat, aperilersimavaat. Ersinartoqarpa? Taava angakkoq taanna qiviariarluni isersuanik suli annilaarsimarpaleqqusut oqartarpoq. Ersinartoqanngilaq. Peqanngilaq. Taava apereqqissimavaat. Naak ersinartoq? Angakkoq taanna isersuarminik aappilorujuttuinnarsuanngorsimasunik isigeriarlugit oqassaaq. Ersinartoqanngilaq, peqanngilaq. Tassunga naavoq. Aapanna arnatsialu, qilaalakkittingani, tugaalakkittingani, aatsaat tiimmaatigaangut tiimmaat. Qilerpigitsit tagernu, iartarimma iartari, attatti panialaannaakkia, paleqqia, nulia, avannanngiva, hihihi. Aappaattut uumasunik taaguitaassuunga tunumiutut taaguutinik nassuiaallunga. Siullermik Eqaluk, nalunngilarsi ilaa sunaanersoq? Eqaluk. Aalisakkat taakku. Taakku qanga piniarneqartarput kapoorneqarlutik. Imatut aalisarneqarat kisianni kapoorneqarlutik piniartarput kuummi. Taava taamaammat kapoorniakkanik taagorneqartarput, kapoorniakkat kapoorlugit piniarneqartarput. Taava aappaattut Aqisseq, nalunngilisiuk sunaanersoq? Timmiaq. Ukiukkut qaqortuusarpoq. Aasakkut nunap qalipaataata assigiinngitsunik qalipaateqartarpoq. Piniarneqartarnikuupput ujaqqanik nakatarneqarlutik, taamaammat Nakatagaq taamatut ateqartippaa. Taava Uppik aamma timmiaavoq, taanna kiinaqarami taasarparput Kiali kiinaqarami. Taava Tulugaq nalunngilarsi maani takussaasorujuupput. Taakku nipaa malillugit atserneqarnikuupput. Qaartulu, ila taamatut nipeqartaramik Qaartulumik taaguuteqarpoq. Taava Naajaq aamma takussaasorujuusarpoq timmissat qaqortut. Taakku aamma nipaa malillugit atserneqarnikuupput, Rosé, ila qataattuaqqamik nipeqartarput. Taava Niviukkat amerlasoorujuusarput aasakkut. Taava amerlasoorpassuusarami taaneqartarput Erneertoq, ila erniarlutik amerliartortaramik. Taava kingulleq Ippernaq kiisisarput nalunngilarsi ila aasakkut. Taakku kiisisarmata taaneqartarput Kiisivaat. Aaliakkaagit nugaaliakkaageraaja. Aaliakka nugaaliakka mataaliakka hi hi hi. Artutia matia matia, artutia matia matia. Aagikkagit kimaagikkaageraaja. Aagikka kimaagikka jajaraja nalakkaatulukka kulunnikilatti hi hi hi. Artutia matia matia. Taava uanga oqaatsit soorlu aperilluni immaqaluunniit oqaatsit annikitsut ulluinnarni atortorujussuusartagut takkagut nassuiaatigilaassavakka. Uagut ilassisarpugut kulaa. Kutaartarpugut kulaa. Taava oqaatsit ilai maanimiutut, kitaamiutut, tunumiutullu assigiipput kisianni isumai assigiinnatik. Soorlu oqartarpugut maani kitaamiut oqartarput tamatta, ila tamattaalluta. Taava kisianni Tunumi isumaqartipparput massakkut. Tamatta, taava massakkut. Taava aamma oqaaseq taava, ila taava imaalivoq, soorlu taamatut. Taava kisianni Tunumi oqartarpugut tassa, ila uneqqugaangatsigu taava, taava oqartarpugut. Tassami isumaqartilluni. Taavalu maani tunniussigutta akki, tunniupparput aana akki. Taava kisianni Tasiilami oqartarpugut akki, qaaqqusigaangat qaaniarit akki, taamatut oqartarpugut. Taava aamma qaneq, ila maani qaneq. Taava uagut aperigaangatta qanoq, qaneq apigisarpugut. Piniartorsuit marluk, Attakisaq aamma Atsikaq. Ikinngutigiillutik piniartuartarput taavalu piniartorsuit ileqquattut anorersualeraangat aatsaat piniarfissavissuartut isigisarlugu. Tassa piniartorsuit kitaani aamma taamaattarput anorersuartumik natsersuarniartarlutik. Tassagooq puisit ilimasunnginnerusarmata piniarneqarnissaminnik anorersuartumik. Atsikakkut Attakisarlu piniarlutik aallarput. Malissuarnit Atsikaq kinngutitaavoq. Taava Attakisap ornillugu makitinnialeraani Atsikaq siulliulluni qaannamininngaanniit niugami. Uffa Attakisaq isumaliortoq niunngikkuni pitsaanerussagaluartoq taava makitikkuminarnerulluni. Niuguni qajaa imarmik immertussaammat taavalu Atsikaq qaannamik isersinnaajunnaarluni. Allatut ajornartumik Attakisap qaannaminut, qaannamik tunuatungaanut qaqitittariaqarpaa tassani sapinngisaminik tassami anorlersorsuarmik qilersorsinnaannginnamiuk Atsikaq nammineerluni qaannamut assaannarmini ataniarsarisariaqarluni tunuatungaani. Mannalu anorersuaq. Tassa ingerlaniarluta aamma tassa malissuarnit qaaffigitippoq taava qaaffigitillunilu malugilerpaa ila soorlu qaannani oqiliisoq. Attakisaq Tunumi qiviariarami pileriallaraq atsikkaq taama peqaraluanngilaq. Sunaaffa katassimallugu imaalissuarmik qaarfigitinnermigut. Tassa atsikkaq ipivoq. Attakisaq nunap tungaanut ingerlallugu tusaalerpaa naalungiarsuk suaartoqarpaluttoq. Ungaa, ungaa. Tassagooq. Sunaaffa atsikkaq toqugami ipilluni immaqa iluani naalungiarsuttut suaartartoq. Taamanikkut upperisarigamikku immami ajunaartoq. Aappaaguani ullormut ajunaarfimmi nalaani inuk naalungiarsuk nipeqarluni utissasoq inooqqilerlunilu. Taava ukiut taakku. Ukiut taanna qaangiummat unnukkut unnuttorlu. Atsikakkut attakisakkut illoqatigiikkamik. Tassa attakisakkut angerlarsimallutik inoqatigiissuullutik illorsuup iluaniillutik takuleriallaraat. Angut tunuporsorluni iseriartortoq. Kapussivik qisumineq qaannaqaanni atorneqartartoq. Kapussivimmi tigumiarluni. Tassagooq sunaaffa. Immami ipisut piniartut. Kapussivik tigoriarlugu. Immap iluatigut nunarsuaq kaajalukaartarpaat ukioq ataaseq. Kapussivitsik ingerlatsisoralugu. Taavalu ukioq qaangiukkaangat ilaminnut utertarlutik. Uterunillu kapussivitsik tunniutissavaat taava iserfigisat tigoriarlugu. Orsupalittumut ilissavaat taanna tammaqqinnginniassammat inunngoqqilluni inuit akornanniileqqinniassammat. Orsupalittumut ilinneqanngippat utertussaagaluaq angerlartussiamik taasarpaat tamakkua. Utertussaagaluaq angerlartussiagaluaq utinngitsuussaaq toquilluni toqulluni. Taava tassani uippakajaaleruttorlutik tatamittorsuannguleruttortut ilisarilerlugu tassaana atsikaq siorna aamma ulloq taannarpiaq immami ajunaartoq uterniarsarisoq. Taava kapussivik tigoriarlugu ilaasa uisakajoorlutik ilivaat aamma ilileriallaraa orsupalittuunngitsumut taamaalillunilu atsikaq uteqqinngitsoorluni toquilluni toquvoq. Orsupalittumut ilinneqartussaagaluarmat. Taava kinguninngua qaguani unnukkut pileriallaraat. Aliortuleqaat. Illup kataaninngaanniit iserniartoqartoq. Angussuaq amiilaarnangaarami isersuisussaanngitsut niaqquata qaani alersuani imusimavaa niaqquminullu ikkullugu sunaaffa aliortuganngorluni ippassaammat utertinngitsoormani akinianiarluni toqukkiartoraa aliortukkat tatamisillugit. Inuit tatamippallaaranngimmat toqusinnaasarami. Tatamitsinniarlugit aliortuganngorluni toqoraanialeruttortoq. Sunaaffa ilagisimagaat angakkorsuaq atsikaminngaanniit pissaanneqarnerusorsuaq. Angakkorsuup taassuma toornilluni iserteriarlugit atsikaq qimaatippaat. Taavalu toornaasa atsikaq sussaajunnaarlugu aserorterpaat aliortugarsuaq taanna kingorna inunnut uteqqissinnaajunnaarlugu. Taamaalillutillu aliortukkamik toqunneqarnissaraluaminnik taakkua inoqutigiit attakisakkormiut tamarmik annapput. Atsikarlu tassa toquilluni toquvoq kingornalu aliortuganngoqqinnanilu inunnut uteqqikkaluarminani. Ammalerisaaq, puujorisaaq, oqaara, oqaara, qaara, ajamali i, nuliali i, kilaarsaartertuai, kilattertuerai. Aivaqqaatalia, aiva, vikkilali, tikkilali, qileqqaanga, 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 tia annittuaqaaq, quaqqarpiaqaaq, qitsinnguaq. Taava aamma soorlu Allaanerujussuit maani aperigaangassi suna, taava Tasiilami kisi. Taava maani immaqartarpusi, immaqa, taava uagut uppa. Tuavioqqusigaangatta nukii. Taava aamma soorlu tumi, sumi, tumu, sumut, sumut tamakkuninnga. Taavalu takussaagut oqaraangatta takiu. Takiu. Ja. Taakkuunerupput. Qujanaq.